Ei pau in gen ning ei. Den a gen khen veng maw. Zomi a kici Kawlgam bup in ah limtakin ah tun Kawlgam bup bek hi lo, leitung bup tawh kizopna pan na kikipsak kei leh ki cancel thei kik, kiphiat thei kik a tak cianga leitung bup tawh kizopna pana kiphal ci nai ve. UN pan kiphal, USA pan kiphal, Kawlgam kipawlna pan kiphal, tom gen leng i sanggam i Chin lamte zong kuaman gensia nai kei bo maw. Tom gen mahmah leng Dr. Sasa le Salai Lian Mung thukim nam kei leh Zomi galkap kiphal hi. Chin pi ne myo pai Zogam India ne sat lam ei thei dinga Tedim Tonzang Cikha to teng a uk ding na Zomi galkap phal mah ung, thukim ung hoih hi ci na Dr. Sasa le Salai Lian Mung sai thu kei leh kingah lo dih ve. I thei ding amau thupi ei sang lian zaw a ci lo kai maw. Mi tampi tak kihai lo tak cianga i tel dek kong gen ai ve. Ok? Tua cianga leitung hon a bei lo kuaman phiat thei lo dih hi pen. Bang hang cileh tu laitaka thupiang pen sum kipia ina maitang ken ci lo kingah lo. Leitung buppi tak kikupna vive pan a pai ve. Maw, tua cianga Zogam galkap a tisia om sinsen zaza. Ci kipsak ta, leitung buppi kipsak ta. Tua tak ciana, tua taka i Zogam buppi a khem tum le a hek tum ding le a ne tum ding i thau tua Zogam galkapte sung pan ahi zong, khua sungah, i veng sungah ahi zong, i minam a lem tum a hek tum dinga a kipan meigong tengah kisai lo, a gol a neu kisai lo, tua bang lungsim a nei mi a tai a khia thei nam le i minam a zuak sim thei nam om le tuate kaikhia. A tom gen ning ei. Khua sung pan a inn pan kaikhia. Gam pan ka paikhia. Bu kisai lo. Sia kisai lo. Meigong kisai lo. Tanga kisai lo. Hotang gen ning kai maw. Galkap palikte ere kita hui lo zong doku se lo tu lai ta om hi khian. Amau zah tul sawm a siam a hau a hat teng pai ding. Khua sung khawng a temta tawh thau khawng tawh hehpihna tawh saili khawng tawh galkap palikte a hehsak ding kuama vak se kei kul kei. Mipite hehpih buai lel kul lo hi. Ina tawh kong gen hi. Suning na cih taktak ai leh Zomi galkap a lut lian. Na pilna na hatna tawh lut. Amau tawh kipawlkhawm. Khuasung khawng ah hehpihna tawh kuaman do kei un. Tua pen a dan man lo. A kisam lo mi kong tengah mi ong dia pa naupang ihmut nuam ah ihmut ding kim lai, sangkah ding kim lai kah thei nawn lo. Do nop le a sakhan a buluh. Do nop le a lampi a paina gamlakah mualkawm a paina pang. Do nop le Zomi galkapte sang lut. Amau kong gen hi, do nop le amau sang tha hoih zaw nei ding. Do nop le amau sang a singam zaw ding. Do nop le amau sang pil zaw ding. Do nop le amau sang amau galkap i veng ah i khua mi 50 le ei 200 pha ding. Kuan ding, vik ding. Tua dan hi. Amau 50 pha na ei thum khawng pha kingah lo tua pen. Tua pen mihai khua ka tua pen kingah lo. Kingah lo. Amau thau bang, bang thau nei. Ama sang a hoih zaw. A hoih zaw kei zong ama tawh level hi ding. Hoih ta ciamte, temta sa ding tawh kuaman do ken. Mipite hehpih guai hi. Tua cianah, zara um i makaipite, zara i makaipite thu dong un. Maw, thu dong un. Tua cianah leitung buppi panah i minam galkapte panpih tek dih hiam, khatna. Nihna, panpih dan a tuamtuam galkap lut nuam ahi zonginah, hehpihna tawh, zalau pana a pusuaksate tung peuhmah sum kuaman khia kei un. Nihna, a thugente um kei un. Bang hang amaute nah, nupa bang hileh a pasal deih lo, a zi deih lo, a taisan kik inah, a innsung vaihawm ci pen kingah lo tua bang pen. Ciante a khiatna. Tua cianah, zara lo Zomi tawh kisai panpih nuam ing, thukim ing na ci a ahileh, USA Zomi Innkuan kipawlna pana makaipipa Pu Go Sawm Khup contact vo. A kisap mahmah la phone number ken nei. Nang a taktak mi na hi a, pang lian ning na cih le bek e maw, tua lo pe a thudong nuamte hong contact lo deih lo. Hi cia. A thei nuam a kat deih lo. Zung hoih lo. A cianpi hong deih lo. Huh nuam a galkap a sem nuam tua lo sem lo kengah lo. Hi cia lo. A cianpi a tua ci deih lo. Kong siang gen. A cianpi ding om khin ta ama. Ciamteh. Numei naupang kisai lo. I gam sung, i minam a hek ding, a lemtum ding a, a kipan, a kician taktak a om le kaikhia. ZRA ZRA te khia ap to ziau. Tetti tawh ap to ziau. Amau thong nei lo. Hi ziau lel. Vai beng. Thong nei lo. Vai beng ziau. Hata ke, hong gen kidi kai maw. A kician takpi tetti a man ahih leh i minam hong hek, ZRA ZRA te a hek, a ne tum ding, a that lum ding a lungtang a nei leh a za lian za neu meigong teng a numei naupang kisai lo. ZRA te khia kai phi ap ziau. Ana kei bo. Tua bang i gamtat kei leh i minam pen pung thei lo ding. Cip thei lo ding. A khatna, panmun nei khempeuh le mihing a kici khat in ah haksat mahmah ciang bekin ah Pasian khia thu ngen ci khong hoih lo. Lai Siangtho limtak sim. Limtak kantel. I heh le Pasian deihna tawh kituak a hehna koi bang dan hiam? I lung a dam le Pasian deihna tawh kituak lungdamna bang dan hiam ci thei sawn. Pum ot, pum heh, nui nena, sawi veivai, dak veivai om lo. Thu a kician tak thei sawn. Ina tawh ko gen ni Zogam. Hehpihna tawh. I theih ding a, mi tampi tak ciang bang hang tun kap pah lo hiam, koi ci dan hiam ci om ding. Gen ding ei. Kawlgam zatui sun siavuante le America zatui sun siavuante thu gen ding ei. Kawlgam te a pai le cin, pheksa dawt suk ziau. En det lo lai, en lo sa, beng, dawt suk ziau ei. America ten tua bang ci lo. Bang natna hiam, a ci a sat pen, a gilpina maw, a sinna maw, a bang hiam, bang lungnuam hiam cia, a sisante, a zunte, en phot. Tua ciangah, a cisatna tawh kisai pen, a sinna bang le, a sindam nading kipian ah, a cisa buai lo amau. Zatui a sut leng amau tenah, pheksa dawt lo veve. A sa a sut ding ahih leh, dawt suk hup kik, sisan a pai leh dawt lo. Huih bek a pai leh dawt sun pah. Sagui ah, a caw ah, sagui ah sut ding ahih leh, sagui ah dawt suk hup kik. A sisan hong pusuak leh sun. Huih hong pai leh sun lo. Sisan hong pusuak kei sun leng bawk pah lian ding. Salak a lut ding. I liang khawng a, i taw khawng a sut dingte ah hup phot lo nah, mek suksuak lecin, a sisan omna khat dawt kha lecin, a sisan omna lut ding a na taw muat ding ve. Tel sem tau sia. Kawlgam khawng tua dan hi lo la ve. A lauhuai dan. Kawlgam ken ka kihtak a dang hi lo. Siavuante ka kihtak pen. Bang na na kisai lo. Hua lam hek kawm khawng dawt suk ziau mawk ka. Ngak lauhuai pen. En lo sa khawng pheksa ci mawk mawk ka. Ciamteh. Ka gen nop pen America tenah leitung mipil tenah a sep le amau tenah Kawlgam galkap bangzah om, koi takah om, koi takah bu, koi takah tai thei, koi takah amau van a hoih pen nei, koi takah mi tampi tak om hiam, koi takah om hiam ci a kidawkte bek kap lo. A kibusim, a selsimte nangawn uh zat thei lo ding a tua teng khempeuh em but. Thei sinsen thakhat a. Tua teng man nei ci tak ciangah bang van dang, amau bang van nei, bang thau nei, tuate a zo ding, a dal zo ding bangzah en nei ding. Tua teng tawh hoih tak kikum, sum bangzah bei ding, koi takah an nei ding, koi takah an hon ding, koi ci ding, bang hi ding, limtak a sawtpi tak kikup kua lai ve. Hehna phawksa kap zo ci bang kingah lo, tua pen mihai dan ahi ve. Tua ciangah mipite pil ding. Khua sungah tem tawh thau tawh vak lo ding. Tem tawh thau tawh i hih nop leh a lam paina ah, gamlakah a paina, khuakhat khuakhat a paina ah, kuama a om lohna ah i si ngam takpi leh a galkapte leh ei bek kivat lian ding, tua pen a man pasal dan ahi tua pen. Khua sungah numei naupangte lakah hi lo ding. Mi hehpih huai lua. Tua leh gal tai kul lo hi ziau lo. Kisam lo, tai kul lo. Ken leh mual lakah suang ken ah, i Tedim leh Tonzang kikal khawngah, i Tedim leh Kawlpi kikal khawng gentehna. Mungzua le Kawlpi kikal khawng gentehna mual lak suang lak tam mahmah lo maw. Tuate lakah kivak ding. Khua sungah kivak lo ding. Tua leh mipite bangmah nawngkai lo maw, pilvang ding. Inah tua ding inah ZRA, ZRO te pen leitung bupi tim a pi uh ta ciangah, a thukimpih ta ciangah hehpihna tawh mipite pilvang. I gam hong kem ding a khatna Pasian, a nihna ZRA, ZRO te bek hi. Hong siang gen hi. Thau tawh limtak i din masiah mihing ten ek a sim lo. A kul le a tawng liaksak ding, a kul le a nam hong nesak ding ve. Hong thei uh hia? Tun i lawmte a mante taka ei nang le kei min muhna amaute dawk lo. Amaute leitung dawk tai ve. Kawlgam buppi in a san theih nading a leitung tawh kikup phot kul lai ve. Leitungte thu kimpih kei le zong kingah tuan lo hi ve. Tua teng zo, tua ciangah Kawlgam buppi tawh kikum zo. Tun news a kicawn e ta hi ve. Tua ciangah a hun ciangah i Zogam ah hong om lili ding hi ve. Tua om lo pen mawk kap kei le pen migilo tawh kibang lo hi ve. Ahi hia. Tua ciangah i mun ah i leitang ah mah hong om ding. Tua ciangah tua a mun a leitang ah a zuan a a phin om le kap kul ta hi ve. Tua dan hi ve. Ok. Tawm khat gen ning. CNF te zong galkapten kap sawn ta hi ve. Tua ciangah hehpihna tawh CNF te le ZRA ZRO te amaute kilem lo kido nuam taktak a kikamtamna om taktak ahi kei leh hehpihna tawh mipite na CNF tawh gensia lo kuaman. ZRA ZRO kuaman gensia lo. Amaute gel unau khat mah kinam khin maw, nang thei lo ken thei lo. Za pen a kinam khin ahi ve. Maw, a kilem khin ta ahi ve. Tua za mipi lam pan bangmah thei lo pi a CNF, CNF kuaman gensia lo. ZRA ZRO zong gensia lo, kisai lo. Zong hanei lo, hanei sak cih dan khat om thei. Hehpihna tawh om khinkhian. CNF te lungkimna om kei le zong tua news ah ZRA ZRO Zomi galkap cih kicawn thei lo ding. Tua ciangah amaute lungkim. A tak ciangah amau lungkimna en bang ciang thei lo. Tua ciangah amaute gel in ah limtakin ma hong pan kei leh i Zogam pen a lulu tawh thau nei khat hong teng mang ding ve. Tua ciangah teng thei lo ding a tun Pasian dal ta tak ciangah Abraham in zong galkap 300 val nei. Piancil a lian 14. Jesu in zong nei. Galkap i neih pen mi i phin nading hi lo. I u i nau, i tanu i tapa, i bia i phung, i pawlpi, i khutpi, mi kong tang khat kisimmawh lua a minam dang khat in ah hong simmawhsak lua leh i galkapte heh ko ding. A lo a bia tua pen. Tua bangah hong kisimmawhsak loh nadingah Pasian kulsa ta. Tun leitung buppi in tim a piu ta, ka lungdam mahmah ve. Pata Kha Suan minthan pahtawina tangin. ZRA ZRO a khatna Pata Kha Suan minthanna hi ta hen. ZRA ZRO in zong a ngam sung a leitangte humbit zo in ah Zogam buppi ah suang manphate, suan manphate zong Zogam galkapte le Zogam buppi, Zomi hing Zosuan tangte hi nuntak nading thupha hong pia inla a lamdang ka theih loh uh a manphate hi tal pilnate, khansauna, cidamnate pungsak ta in hong hehpih in. Galkapte a ding zong Topa, Zogam galkapte a ding zong a lamdang takin ah an lim pen, inn hoih pente a neih zawh nadingin ah gam sung pan hauhna piangsak in, thupha hong piangsak in. Jesu min tawh kong ap hi ka Pasian aw. Amen.